pherangke atum aphan kechengsi suri suri kardom pajirlo. Pini dak nelitum Nilip Havar Karbi Rong Asar Amei pen tongsekot pen laso pherangke amei kephan nangkok alamthe ke lason henlo. Nelitum ningkan throksi penlo nangkachesong bom vangbom, hini athepi kachesong do nelitum, TVC lapen TVDC chu nangji pu. TVC abangke asap kecho nangthek nelitum chetheklonglo, lasi ning aronglo. Bonsitame TVDC abang sitame nelitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang sir lapen Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan chingki, batai batai chingki chethan si alangtum kepachunji aphan nangbor-ipi nangji pu nelitum chingki chethan pen alangtum penang an klemlo damlo, puvoiphit sitame non patumi patu, non het jong, Karbi Anglong Autonomous Council pen la TVC kesengji pu alamthe nelitum longlok apotsi isi ning dukpiklo, athe TVC keseng abangke nelitum ahokpet chedon un-ekthe, athe TVC, VDC ke. VDC abang. VDC abangke ahokpet nelitum kechini ba kadokave chini ta lake panchayat aron si damjuiji. Lasi nelitum abatai batai ta nelitum kedamtang arni an sitame alongtin a-block along sitame nelitum labangso VDC kesengji pu along nelitum kham khedunlo. Lasi non ta nelitum kham khe, lasi chedon un thekthe labangke, athe dak panchayat aron jongsi nanglelo le pute ilitum Karbi ba Inglong aso akhei aphan theptan akenahok doji. Lapen ilitum Inglong aso ajakong kibup ason thetan kibop doji. Apotsi nelitum chedon un thekthe labangke, lasi nelitum aphan prapjin pen TVDC abangsi nangpachunpi nangji. Jongsi TVDC nangpachunpipe pulo pute, TVC pachun rongle pute, nelitum thetan angdeng kachesong sitame dengdun thu nangkok athe. Athe nelitum Inglong aso hiyan aphan kachinghon thepik lapen dak Inglong aso nelitum Karbi det lapu kali, Inglong aso an akhei do, an akhei atum sitame methang hako pen vangbom traditional village, ka traditional aron ateng pen chari chalom, rong rup kechari chalom, aron atang aso ateng chari long nangji. Athe VDC jongsi nangsenglo le pute lahei aron atang avelo, lake thek aling si bang, so VDC along election thurpo, lake Karbi anim rokom bap pirha kecheng pen hako pen vangbom aron atang abang lo. Apotsi labang nelitum kham khe thip. Lapen kedamtang an sitame nelitum penang ningkan throksi kechesong bom sitame council asor sitame penang an klemlo. Hala, drafting committee ta senglo, lapen model draft bill sitame, governor an palelo, labangso proposal, labangso approval kevanji kali, non abangke ako VDC abangsi keseng thuji pu, laso abangke nelitum asap ta chedon un thekthe lapen mo non phimong lo nelitum chedon un thekthe. Ladak Nilip along ke rong ko-an bak doji nangtum? Nelitum Nilip along Karbi arong laksi rong 163 do. Te kaprek akhei atum rengma? Kaprek akhei atum ta penang an do. Te total, all total bang ko-an bak doji? Arong he? Arong, Nilip. Akhei ke total ke bang akhei pen kado pute, 200 abat si do. 200 abat. Te nanglitum abangke ahin pen ke VDC kesengji abang chedon thekthe pulo ke di? Chedon thekthe. Nelitum ahokpet la. Te jongsi labangso VDC ajong keseng jongsi labangso klemdet pulote nanglitum ahin pen pilo kachesong angdeng? Nelitum ahin pen chesong angdeng ke lalo thetan chesong angdeng en nangkokpo lapen labangso chesong nangkok le pute, mo pine kachesong along pine do pusita Karbi Anglong Autonomous Council adai che-en thek nangpo. Lapen jongsi ahokpet VDC jongsi kebilo le pute, nelitum rong asar ba Karbi Recho sitame dak kethang ale avelo, do sita do jongjong lo, VDC jongsi bang charipo, Karbi anim rokom ba Karbi hako pen vangbom rong chari chalom aron ke avedetpo, apotsi rong le chariji chalomji seta council asor lagi le pachari nang. Kithi kejang pen danglo kartap Karbi ajutang jubal sitame nelitum ot ale avelo lagi. Tangte non nanglitum kachesong keji thaksi along kaprek kaprek alongri atum ta lapuson asai angtong si pidun bomlo ma? Asai angtong lake Karbi Anglong North East, East West a-Karbi atum sitame lake thurpak pen chesongbomlo, ako lason athak pherangke amei along tin dobomlo, ako dojilang lapen kevangjilang arni Thetan amei ta nelitum Karbi Rong Asar Amei pen kepadoji aphan apor en nangkokpo. Tangte non la jitu pini nangtum kachesong abang ke la VDC sengsedet nangji pu, VDC sengse ra, oh, labang traditional village council si nangsengpi nangji, lake le bang akhei ta do, dak ilitum Karbi ba inglong so det le dak kedo kali. Kedo kali. Sita halatum aphan sitame isi hala model draft bill along ketok do, halatum aphan ta CWC pu isi dolo, hala bang so inglong aso kali atum aphan sitame, halatum aphan sitame kachingthur avarsai haladak pipon longpo. Lasi laso abangsi keklem nangji pu abangsi nelitum pini bangso kenangsot labangso pherangke amei ke kephai. Jongsi pachundet pute pipi itum Karbi akhei mate inglong aso pen kaprek akhei atum ta pipi nahok dunji ladak abang nangtum jongpon ma? Lake thekdak alam lo, ke nahok ke ilitum kevirji atovar si kedampo. Athe dak Sixth Schedule area ke panchayat nanglut longle pu ke kadokave ta chini. Jongsi panchayat jongsi nangpalut chok, VDC lo pute panchayat lo. VDC nangpalut chok lo pute ilitum ekhei Sixth Schedule ajakong si kechethak lo lake, kepabop lo. Lasi nelitum Karbi Rong Asar kemangdet lapu kali, dak Karbi Anglong hamphang asong do-an sitame labangso akachesong along nangcherap nangchetodun, ba labangso kekam kedun along nangcherap nangchetodun tha pusi nelitum Nilip Karbi Rong Asar hoi pen sita choningri ingtung. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.